Kui meid ründab mõni viirus, siis ta tungib meie keha rakkudesse sisse ning hakkab seal paljunema. Selle paljunemise tagajärjel nakatub ka ümbritsev kude ning organism jääb haigeks. Nakatunud rakud löövad haigestumise peale piltlikult öeldes häirekella ning kohale rutavad immuunsüsteemi esmareageerijad. Need on rakud, kelle ülesandeks on tuvastada nakatunud rakke ja sisse tungijaid. Asutakse kohe ründele ning üritatakse pärssida viiruse laiemat levikut. Samaaegselt aga askeldavad taustal teised immuunrakud, kelle ülesanne on õppida tundma selle uue viiruse osakesi ning ühtlasi õpetada ülejäänud immuunsüsteemi viiruse osakesi ära tundma. Selle tagajärjel tekivad immuunsüsteemi miljardeid antikehi. Antikehi toodetakse igaks juhuks ka peale nakatumist juurde ning nad jäävad meie vereringi patrullima, olles valmis tuvastama sissetungijaid ka järgmise nakatumise korral. Ehk siis kokkuvõtvalt. Immuunsüsteemi ülesanneteks on esmalt võidelda aktiivse haiguse vastu ning seejärel ka vastavad haigustekitajad meelde jätta. See tähendab, et meie kehal tekib peale haigestumist või ka peale vaktsineerimist immuunsus vastava bakteri või viiruse vastu.